A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx gorngv taux deix ndo waac, mbuo gamh nziex jiex nyei jauv fai youx jiex nyei jauv se dongh haaix nyungc ga'naaiv. Mouz laanh mienh zungv oix zuqc buangh. Mouz laanh mienh zungv oix zuqc taux naaiv norm hnoi dongh mbuo maiv oix taux, maiv oix buangh, yaac maiv oix gorngv taux, maiv oix jangx taux nyei jauv orqc. Aav dangh mbuo maanc gorngv, mv baac mbuo gorngv dangh naaiv nyei mienh waac caux jiex daaih wuov nzunc leih maiv nangc go nyei. Da'dongh wuov norm eix leiz gorngv, mv baac se ninh tiuv dien waac ninh gorngv taux jiez sin nziouv, nyanc hnaangx zaih, mingh liangx nziouv aeqv, ndaamv-jauv ngaih, caux jiez sin nziouv, nyanc hnaangx aanx caux mingh liangx nziouv aeqv, ndaamv-jauv saanx. Naaiv se dongh wuov, se jiez sin nziouv nyei, mv baac nyanc hnaangx zaih, zaih se benx aanx fai benx donc wuov orqc. Liuz aengx gorngv taux mbuo mingh liangx nziouv nyei, mv baac mbuo ndaamv-jauv ngaih jienv mingh se jiez gorn nziouv, mv baac taux ziangh hoc nor mbuo aanx fai maanz jiex ndaangc mingh wuov nyungc wuov. Naaiv se dongh norm gorngv taux norm dorngx. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gamh nziex jiex se haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh gamh nziex maaih camv nyungc nyei, mv baac ndongc haaix mbuo zungv maaih nyungc gauh gamh nziex jiex. Hnangv mbuo gorngv, haaix nyungc yie yaac gamh nziex nyei, mv baac yie gauh gamh nziex jiex. Haaix dauh haaix dauh gamh nziex nyei, mv baac da'yietv yie gauh gamh nziex jiex haaix dauh hnangv nor. Mbuo hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh zungv mv oix jangx taux, mv baac mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc buangh. Mbuo gorngv taux nzuonx seix nyei jauv, fai gorngv taux daic nyei jauv, mv maaih haaix dauh oix, za'gengh mv oix, mv oix gox, mv oix ndopv nyauc, mv oix butv baengc, mv oix maaih ziex nyungc dongh mbuo gengh mv oix, mv oix nyaah nquaqv, mv oix normh ndung, mv oix m'zing mbuov, mv oix mba'biei baeqc. Mv baac dongh mbuo mv oix nyei mv deix yietc zungv zungv oix zuqc buangh. Dongh mbuo maiv oix yaac za'gengh mv nyunc nyei jauv, mv baac mouz laanh mienh zungv oix zuqc jiex mv deix jauv. Mbuo mv oix gox, mv baac hnoi-hnoi mbuo daaih zuqc gox jienv mingh. Mbuo mv oix nyauc, nienc daaih nyauc jienv mingh. Mbuo maiv oix maaih baengc, mv baac ninh zanc-zanc maaih naaiv maaih wuov mun nyauv jienv mbuo. Mbuo lunx nyei ziangh hoc nor mbuo mv jangx taux lorqc, liuz mbuo yaac mv gorngv taux. Mv baac mbuo yietv gox deix, mbuo buatc liuz mienh mbuo ziouc hiuv aqv. Aav dangh lauh mv lauh mbuo haiz fienx gorngv haaix norm haaix norm laangz wuov dauh mienh ndortv mi'aqv, mv yiem aqv. Maaih deix yiem yiem mbuo juangc laangz nyei mienh yaac mv buatc mi'aqv. Maaih deix zoux zoux mbuo haiz gorngv mbuo wuov dauh nziaauc doic, wuov dauh loz-gaeng doic ih zanc mv yiem aqv, ndortv mi'aqv. Fai maaih deix hmuangv doic, ziex nyungc dongh mbuo haiz, ziex dauh dongh mbuo haiz nyei, haiz gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv. Mbuo ganh yaac aengx gox jienv mingh oc. Yietc hnoi gox jiex yietc hnoi. Baengc nyei jauv, suei nyei jauv, manc-manc taux mbuo nyei sin. Naaiv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc buangh nyei jauv, dongh mbuo za'gengh mv oix yietc aax. Mbuo gox deix mv-baan nor mbuo mv oix, mv baac mbuo hiuv nyei gorngv za'gengh zien sic. Mbuo mienh naaic haaix nyungc yaac hnangv nor, se gorngv haiz mienh gorngv nor mbuo haiz jangx mv nangc ndongc naaic nyei zien, mv nangc maaih duqv ndongc naaic. Mbuo buatc nqa'haav nyei mienh go deix nyei buangh, mbuo haiz jangx go nyei mv taux mbuo. Mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo juangc laangz nyei mienh, taux mbuo nyei cien-ceqv, se gorngv aengx taux mbuo nyei baengh-hlen nyei mienh, fai taux mbuo ganh nyei hmuangv doic, oix zuqc buangh nor mbuo liemh zeih hnyouv huaang hnyouv nzauh aqv. Mbuo za'naaic haiz mv deix jauv nitv mbuo fatv gau aqv, mv fiungc aqv. Za'gengh fatv nyei dongh waac, yietc hnoi zunc jiex yietc hnoi, gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mbuo mienh kungx jangx zuqc ndo waac, daic mv kang hnangv, liuz mbuo kungx gamh nziex mv kang hnangv, gengh zien nor, daic liuz aengx maaih yietc kang oix zuqc gamh nziex. Mv baac da'yietv kang dongh mbuo gamh nziex jiex nyei se dongh daic nyei jauv. Mv maaih haaix dauh oix gorngv taux zeiz nyei saah? Se gorngv mienh mv longx, mbuo yaac maiv doic gorngv taux daic nyei joux waac. Fai se gorngv yietv maaih mienh maiv nangc henv, mbuo mv gorngv taux. Mienh gox mienh, mbuo yaac mv oix gorngv joux waac bun ninh mbuo haiz. Mv baac mbuo biaux duqv ndutv nyei fai? Mbuo biaux mv ndutv. Weic zuqc naaiv se zuiz nyei gong-zinh aqv. Naaiv mv baac benx zuiz nyei gong-zinh. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc taux norm hnoi, taux dongh ndo waac gox nyei ziangh hoc, taux dongh nyaah nquaqv nyei ziangh hoc, taux dongh normh ndung nyei ziangh hoc, taux m'zing mbuov nyei ziangh hoc, taux mba'biei baeqc nyei ziangh hoc, dongh naaiv deix ziangh hoc dongh mbuo maiv oix buangh, mbuo za'gengh oix gorngv taux. Mbuo gamh nziex naaic mbuo ei mbuo ziangh seix zaangc hnamv nyei ziangh hoc mbuo maiv oix zoux. Ziex dauh mienh nangh nyei ziangh hoc nor kungx gorngv, mbuo daic yietc ndau nor mbuo maiv doic douz, mv oix bun douz buov zuqc mbuo mun. Maaih deix gorngv, mv dungx ndapv nie, mv dungx wetv nie daaih ndapv zuqc nyei hmien nza'heix tauv qiex mv cuotv. Maaih deix gorngv oix zuqc zorqv nyei m'nqorngv huin daaih mv bung, weic zuqc mv bung gauh nqaengc, mv bung gauh hlang, gauh dorngx yaangh. Maaih deix gorngv oix zuqc tengx yie zunv yiemc lui-houx, mv yiemc lui-houx gauh nzueic. Maaih deix gorngv oix zuqc tengx yie zoux mv nyungc liuz yie gauh oix. Naaiv se mbuo bangc mbuo nangh nyei ziangh hoc mbuo oix mbuo gorngv hnangv. Mv baac gengh zien taux naaiv norm ziangh hoc mbuo gunv njiec, mbuo zoux mv mingh aqv. Weic zuqc naaiv Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo mienh nyei maengc se hnangv miev, hnangv biangh, hnangv mouc, hnangv tauv nzunc qiex nor. Mbuo kaux haaix nyungc ga'naaiv ziangh naaiv seix zaangc? Se gorngv mbuo gamh nziex jiex naaiv nyungc jauv hnangv naaic nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc 70-80 hnyangx, aengx caux nqa'haav hingv nyei dongh waac zungv mv haih saaux aqv, saaux mv mengh, saaux mv cing nyei hnoi-nyieqc, mbuo horpc zuqc gamh nziex. Za'gengh horpc zuqc gamh nziex haaix dauh? Se gorngv mbuo gamh nziex jiex daic nyei jauv, daic liuz mv zeiz nyungc-nyungc ziouc nzengc aqv. Daic liuz nyungc-nyungc zungv sung mi'aqv. Daic liuz zungv dorng nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc yietc diuh maengc daaih taux naaiv ziouc dorng mi'aqv. Mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Mbuo nyei maengc mv zeiz dorng fai mv zeiz setv, ndo waac mbuo dangx qiex wuov norm hoc. Weic zuqc dangx liuz qiex mbuo aengx maaih nqa'haav hingv. Mbuo aengx maaih wuonh mbaeqv wuov bung nyei maengc, mbuo aengx maaih taux wuov ndaangc wuov diuh maengc, dongh naaiv diuh maengc, dongh wuov mbuo ih zanc ziangh seix nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ginv, mbuo oix zuqc gan, mbuo oix zuqc sienv taux horpc mingh. Mv zeiz hnangv naaic taux ziangh hoc meih mv haih daaux nqaang aqv. Da'faanh mbuo guangc jienv norm sin-sei mingh liuz, mbuo mv haih aengx daaux nqaang bieqc mingh liuz, aengx jiez gorn ginv nzunc mbuo nyei jauv. Wuov ndaangc nyei jauv, dongh haaix nyungc jauv se yiem mbuo ih zanc norm hoc ginv. Weic zuqc se gorngv ih zanc meih mv ginv, meih mv haih duqv. Nyungc-nyungc meih oix zuqc dingc ziangx, hnamv ziangx taux ziangh hoc meih ei jienv wuov zoux. Mbuo ziex nzunc nyei mbuo kungx hnamv taux beiv mbuo sin zaangc naaiv norm ziangh hoc, zoux bun mbuo ziang naaic gamh nziex liuz mingh zoux nqa'haav nyei dongh waac maiv horpc zuqc Ziouv nyei hnyouv. Zoux liuz tengx mv zuqc mbuo, zoux liuz aengx zoux bun Ziouv hnyouv mun nyei jauv hnangv. Hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc gamh nziex nyei jauv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic haih mingh buangh taux norm nyei hnoi. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Dongh gaengh ngaanc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaic, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dongh ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx mbuo hnangv nyei dorngx. Mienh muoz-doic mbuo muangx nzung mbuo aengx gorngv taux mbuo mienh gamh nziex jiex nyei jauv se dongh haaix nyungc, se dongh mbuo nqa'haav laai nyei wuov norm ziangh hoc mbuo gamh nziex jiex naaiv nyungc aqv. Dongh mbuo maiv oix buangh, mbuo haiz haaix jangx oix biaux taux ndutv nyei wuov nyungc sic, mv baac mbuo maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Weic naaiv, mienh muoz-doic, mv gunv nyaam mbuo, weiv mbuo, dongh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh muoz-doic, meih mbuo manc-manc muangx liuz manc-manc hoqc mangc gaax mbuo haih gauh bieqc hnyouv deix fai. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo mienh daic njiec ndau mv zeiz nyungc-nyungc sung naaic mi'aqv. Maaih deix mienh gorngv, ninh aeqv, mingh longx loh, mingh liuz aqv sung aqv, ninh mingh liuz njien-youh loh. Mbuo yiem njiec nyei mienh kouv. Mienh muoz-doic, meih hnangv daaih hiuv duqv gorngv meih mingh taux wuov ndaangc meih za'gengh sung mi'aqv, njien-youh mi'aqv. Se gorngv ninh yiem mv bung ninh ginv duqv horpc dorngx, ginv duqv horpc Ziouv nor, se da'gengh zien sung mi'aqv, longx mi'aqv. Dongh mbuo maiv gaengh mingh nyei mienh, meih mbuo za'gengh se aengx maaih qangx zoux jienv, maaih qangx lorz taux buatc mv diuh jauv. Dongh Ging-Sou gorngv hepc nyei jauv mv baac dorh mbuo mingh taux njien-youh nyei dorngx. Jangv nyei jauv dorh mbuo mingh taux yietc liuz siouc kouv nyei dorngx. Naaiv se yiem mbuo maaih maengc, mbuo maaih qiex tauv jienv, mbuo oix zuqc ginv taux duqv daaih. Se gorngv norm hoc meih mv ginv, nqa'haav hingv meih liemh zeih ginv, wuov norm hoc maiv hingh aqv. Sienx nyei mienh, Ging-Sou gorngv, daic se dorngx mbuo bueix m'njormh. Liuz, mv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo yietv jipv ndipc m'zing, mbuo yietv guangc jienv mv bung nyei sin-sei dongh waaic aqv, gox aqv, butv gau-baengc, mv maaih dorngx longx, mv maaih deix kungx-deic kuh mangc aqv. Dongh mbuo guangc jienv naaiv norm sin-sei, haih huv nyei sin-sei, maaih wuon-baengc nyei sin-sei, maaih you-nzauh nyei sin-sei, haih a'mangc haih nyauc nyei sin-sei, dongh waac mba'biei baeqc nzengc, m'zing mbuov norm ndung nzengc aqv, dongh waac maiv lamh longc nyei norm sin-sei, mbuo liemh zeih yietv guangc jienv mingh, mbuo ziouc liemh zeih bieqc taux njang-laangc nyei wuov norm dorngx. Bieqc taux waac njien-youh jiex nyei dorngx. Bieqc taux ndau waac mbuo maiv zuqc gox nyei dorngx, mv zuqc nzauh nyei dorngx, yiem naaic maiv zuqc nyiemv. Ging-Sou gorngv yiem naaic mv maaih haaix nyungc bun mbuo zuqc nyiemv, mbuo mv zuqc liouc wuom-mueic. Mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo buangh nyei yietc nzauh yiem naaiv baamh gen mbuo buangh liuz, mingh taux wuov seix mbuo mv zuqc buangh aqv. Se gorngv mbuo ginv duqv horpc, ginv naaiv dauh lungh zaangc nyei Ziouv, sienx kaux mv dauh Tin-Hungh dongh zeix yietc zungv maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo sienx naaiv dauh, mbuo mingh taux wuov ndaangc ziouc maaih mbuo nyei buonc aqv. Mv baac se gorngv meih mv ginv nor, naaiv seix kouv, taux da'nyeic seix aengx gauh kouv. Se gorngv meih ginv liuz, naaiv seix meih kouv deix, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei, longx deix ciouv deix, mv baac meih diev jiex mingh taux wuov norm hoc meih bieqc taux njang-laangc nyei deic-bung. Naaiv norm ziangh hoc meih mv zuqc nzauh aqv, weic zuqc ninh mv maaih wuon-baengc hoic meih. Ninh mv maaih you-nzauh bun meih guaax hnyouv. Ninh mv maaih dorngx zoux bun meih hnyouv mun, mv maaih dorngx zoux bun meih oix zuqc you-nzauh. Naaiv se benx njien-youh nyei dorngx. Liuz Ging-Sou yaac gorngv, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv gorngv daic mingh nyei mienh hnangv haaix nor weic bun meih mbuo maiv zuqc nzauh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv daic mingh nyei mienh se maaih kuh yiem nyei dorngx, maaih nzueic nyei biauv, maaih njang-laangc nyei dorngx, yietc zungv ninh mbuo duqv zipv nzengc mi'aqv, benx ninh mbuo nyei buonc mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv nyei mienh, mbuo ziouc zuqc hiuv duqv gorngv daic ndaangc mingh nyei mienh, taux naaiv norm ziangh hoc dongh Ziouv Yesu aengx daaih wuov norm hnoi, ninh aengx oix daaih zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Mbuo sienx nyei mienh ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv mbuo sienx nyei mienh, mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx dongh naaiv nor, Ging-Sou yaac mbuox mbuo hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh se benx ndau waac korv-lienh jiex wuov deix mienh aqv. Gauh korv-lienh jiex yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Mv maaih haaix dauh horpc zuqc korv-lienh ndongc sienx nyei mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc mbuo guangc jienv dongh haih waaic nyei mv bung sin zaangc mingh taux mv haih waaic nyei, haih daic nyei mingh taux mv haih daic nyei, yiem hmuangx nyei bieqc taux njang nyei, yiem haih huv nyei mingh taux mv haih huv nyei. Mbuo mingh taux naaiv norm ziangh hoc za'gengh nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Gorngv taux naaiv nor, ninh mbuo gorngv taux maaih dauh domh ndie-sai ninh yiem ndie-biauv, ninh mingh mangc ndau wuov aav lamh guei seix nyei mienh, aav lamh dangx qiex nyei mienh. Ninh mingh seix mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh mv fih hnangv. Ninh mangc lauh nyei, seix lauh nyei, seix liuz ninh buatc maaih deix baengc mienh aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc, hmien njang nyei, njeiv njiec wuov, za'gengh jatv jienv. Hmien njang-laangc gorngv haaix jangx aav dangh ninh liemh zeih haih mingh buangh zuqc ndo waac nzueic jiex nyei dorngx, ndo waac yaauc jiex nyei dorngx, baengh orn jiex nyei dorngx, ninh nyei hmien za'gengh njang, mv gamh nziex. Maaih deix muangx jienv nzung zuov njipv jienv m'zing hnangv njormh nor mingh mi'aqv. Mv baac aengx maaih deix dongh wuov aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc ninh gamh nziex. Gamh nziex maaih deix siangx ciou, maaih deix siangx haaix jangx buoz-zaux ngaengc nzengc, hmien nzuqc baengx niouv nzengc, m'zing mbiaan nzengc, maiv oix mingh, mv oix dangx qiex. Ninh mbuo zoux daaih haaix jangx aav dangh yietv guangc jienv mv bung, yietv taux wuov bung nor, ninh mbuo buangh zuqc gamh nziex nyei sic, gamh nziex gormx fiungc aqv, youx gormx fiungc, a'mangc gormx fiungc nyei dorngx. Haaix jangx ninh mbuo maiv oix mingh, ninh mbuo gengh gamh nziex jienv. Maaih deix dangx qiex liuz hmien fangx laaix tiuv nzengc, mv nzueic, mv benx mangc, za'gengh mv benx mangc aqv. Liuz nqa'haav ninh se daaih hiuv duqv gorngv, dongh ninh buatc hmien njang nyei, buatc haaix jangx oix jatv oix jatv nyei wuov deix mienh, dangx qiex njien-youh nyei deix mienh se benx sienx Yesu wuov deix mienh. Mv baac dongh waac mbuo buatc ninh mbuo nyei hmien niouv, buatc nzuqc baengx pien, buatc m'zing mbiaan, buatc siangx tinx, dongh naaiv deix mienh se dongh mv hiuv duqv Ziouv wuov deix. Mienh muoz-doic, dorn jiex mbuo dongh mv gaengh sienx nyei mienh, naaiv se mv zeiz gorngv doqc meih mbuo oc. Mv baac oix bun meih mbuo hiuv duqv gorngv zien nyei dongh waac mbuo buatc sou gorngv mienh sienx daaih lauh yietc baan mbuox jiex yietc baan, yietc torngx nzipc jiex yietc torngx. Yiem zinh ndaangc gorngv jienv taux ih zanc, ih zanc aengx maaih mienh gorngv camv nyei. Nqa'haav hingv yaac oix maaih mienh gorngv jienv mingh. Mv seix mienh, mv baan mienh, mv torngx mienh, jiex liuz mv baac siang-mienh cuotv daaih aengx oix maaih mienh nzipc jienv mingh gorngv jienv mingh. Naaiv se mv zeiz mienh cingv yie mbuo fai heuc yie mbuo gorngv nduov meih mbuo. Mv baac heuc yie mbuo gorngv zien leiz bun mbuo lomh nzoih Iu-Mienh duqv hiuv duqv haiz. Weic zuqc mbuo mienh gamh nziex deic nyuoqc, mbuo maaih ciou deic nyuoqc zeiz nyei saah? Mbuo maaih ziex nyungc nyei hnangv naaic mbuo oix zuqc jaax jouh. Mbuo zuqc maaih guaax dang. Mbuo maaih zoux mv deix zoux hnyungv ga'naaiv. Weic zuqc mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv mbuo nyei wuonh mbaeqv mingh buangh haaix nyungc sic. Mbuo maiv oix buangh kouv nyei jauv zeiz nyei saah? Mbuo mv oix daic njiec ndau lorz mv buatc jauv mingh huaax jienv mingh, oix zuqc bun fu'jueiv diemv dang bun mbuo mv zeiz? Hnangv nor, Yesu gorngv, Yie zoux njang, yie zoux dang, baamh gen nyei njang se dongh yie. Hnangv naaic Yesu tengx meih guaax ziangx nzengc, diemv ziangx nzengc, jauv mbuo fu'jueiv mv zuqc mingh diemv dang an ninh nyei zoh fai diemv dang ziux ninh nyei jauv, weic zuqc Yesu ganh zoux jauv dorh ninh mingh. Mbuo mv zuqc jaax jouh, weic zuqc Yesu ganh jaax ziangx mi'aqv yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faanh meih bungx dingc hnyouv, meih koi hnyouv, meih zipv ninh, ninh zungv haih dorh meih jiex, weic zuqc ninh zoux tin-dorngh nyei Ziouv. Se gorngv haaix dauh oix mingh ninh dorngx, meih zuqc hiuv duqv ninh liuz, ninh se daaih haih dorh meih mingh. Se gorngv meih mv hiuv duqv ninh, meih la'guaih mingh yiem, la'guaih borngz jienv bieqc, ninh yaac mv bun bieqc, mbuo yaac bieqc mv mingh. Dongh naaiv, dongh mbuo hnamv daaih ziex nyungc, dongh waac benx waaic nyei sic, dongh mbuo oix zuqc mingh ciou yiem deic nyuoqc ciou cuotv daaih, Yesu ninh ciou sienx nyei mienh cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo maiv zuqc mingh guangc dungz, guangc ngongh, guangc jai, guangc ziex nyungc ga'naaiv, mingh cingv sai mienh daaih tengx mbuo zoux mv deix jauv, weic zuqc Yesu zoux ziangx nzengc mi'aqv. Mv deix jauv Yesu gorngv, Yie ganh dongh diuh jauv aqv. Mingh kuh yiem nyei dorngx wuov diuh jauv, mingh tin-dorngh nyei guoqv wuov dauh, mingh taux lungh zaangc Diex wuov dauh se dongh yie aqv. Hnangv naaic gan jienv diuh jauv mingh, mbuo ziouc mv haih dorngc jauv. Tin-dorngh maaih nduqc norm tin-dorngh hnangv. Mv zeiz gorngv, yie oix mingh yie ganh zoux kuv sic, yie oix mingh yie ganh jaax jouh, yie oix mingh yie ganh zoux nyei jauv, yie ziouc haih mingh duqv taux. Mv zeiz oc, mienh muoz-doic. Tin-dorngh maaih nduqc norm tin-dorngh hnangv, yaac maaih nduqc dauh Ziouv hnangv. Se gorngv meih mv zeiz gan ninh nyei jauv mingh, hnangv haaix mingh meih mingh mv taux wuov. Meih zoux nyei sic, meih zoux nyei leiz, meih zoux nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, Yesu mv funx, weic zuqc Yesu zoux ziangx mi'aqv. Mbuo sienx ninh, mbuo zipv ninh, mbuo ziouc duqv daaih. Mv nyungc njoux en se baeqc baeqc bun hnangv. Meih mv zuqc zoux nyungc bietv, meih sienx liuz meih zipv daaih, benx meih nyei buonc, meih ziouc duqv mingh aqv. Naaiv se mv zeiz yiem meih zoux. Mv gunv mbuo yiem seix zaangc meih zoux haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic, zoux haaix nyungc ndongc haaix nyei mv puix, fai jiex daaih mbuo zoux jiex nyungc dongh mbuo hnamv daaih maiv horpc zuqc zoux, mv baac mbuo zoux mi'aqv. Nziex mv puix duqv mingh, bietv mv duqv mingh. Mingh tin-dorngh nyei jauv mv maaih haaix dauh haih bietv duqv oc. Naaiv se Ziouv ganh nyei en zingh. Ziouv ganh koi jauv bun ninh nyei nduqc dauh Dorn daaih koi jauv bun mbuo. Hnangv naaic nor mbuo gan diuh jauv mingh, mbuo ziouc mingh duqv taux dorngx. Mbuo ganh mbietv nyei jauv, mbuo ganh zaqv nyei jauv, mbuo ganh zoux nyei jauv mingh mv taux tin-dorngh, mienh muoz-doic. Mbuo Iu-Mienh mv oix bun mbuo Iu-Mienh za'gengh piatv mv norm dorngx dongh longc jienv nyei dorngx benx njien-youh nyei dorngx. Oix mbuo lomh nzoih juangc jienv dorngx yiem, mingh taux wuov maaih mienh camv nyei benx mbuo Iu-Mienh maiv nyungc wuov oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc se mv zeiz gamh nziex jiex nyei ziangh hoc, mv baac benx longx jiex njien-youh jiex nyei ziangh hoc oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo lomh nzoih oix ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh buangh zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh mbuo deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux da'yietv yiem maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.